Rimchaksotaia sakantikon iani gitalgipa video-ona. Da·o anga, da·omo ia na·song screen-o nikenggipa photo uan sengkrabart ong·a. Sengkrabart na·song ma·siamo gimikan Babani gritang. Na·song aganenga, basakobade sengkrabartko bia ka·sangako nikenok bijleraniko·de ine aganenga. Ue na·song niken aro chinga biaba ka·aha, ia screen-o photo mesokatenga, ian chinga sengkrabartming bia ka·gimin ong·a aro ia screen-o nikenggipan sengkrabart ong·amo. Indakeming banade me·chik me·a mai dake ong·baa, personal part-rangmo uarangko mai dake ong·baa da·o na·sona ua anga ia video mesokatgen. Ba na·sona Mister Sengkrabart iani gimin talatgen. Bia ma·sia aro biade ia dakaningni giminde namen mancha uia. Aro na·song ma·sina sikenchim ong·ode bini contact number-ona ka·engbani name dake sing·atna gita man·gen talbate. Da·o bini talatgimin kattarangko anga na·sona mesokatgen. Ian bini photo ong·a screen-o mesokenggipamo. Angko bang·bata mandean bikon bia ka·srangbo aro basakobade biming bia ka·ako nikenok inerang aganenga. Bia chinga bia ka·aha, na·song ia screen-o photo nikengamo, mesokatenga. Da·o bini golpoko ba talatgiminko anga na·sona mesokanggen hai, jrip jrip name knatimbone bini talatako ma·sina sikenchim ong·ode hai. Da·alde Tatara Rabugani mandeko dakcheng ruchengani gimin agangen. Chinga Garoko anaros ra·giparang aro A·chik songsar rikrangde mandekode Isol ong·atja. Tatara Rabugaha mandekode daka, mandekode ong·ata ine chingade bebe ra·a. Uni gimin chinga A·chik songsar rikrangni bebe ra·ani gita aro chinga Garo anaros ra·giparangni bebe ra·ani gita Tatara Rabugaha mandekode ong·ata. Uni gimin Tatara Rabugani ong·atani gimin da·o anga agangen. Indiba kattaha on·tia seksi ong·talgen. Maina chinga Garo anaros ra·giparangde katta seksi ong·ako bang·en porainanga, jekai nang·nan gana kikenga, nang·nan gana engonga ingiparangko porainanga. Sokme bokmiting, ja·ping bokmiting ingiparangko. Indiba kattade on·tia namkalgen. Knae aro ha·e a·rikrimbo. Ian skango angni MA poraimitingo dissertation-na research ka·gipa ong·a. Katta seksi ong·oba knanade suk ong·gen. Tatara Rabugaara mandeko dakcheng ruchengon mande atti sokgija, salja nanggijaoha, a·ning mitapsni chining, mitapsni aro silga gadangsnioha dakana ruana. Jensalo mandeko dakaha mo, Tatara Rabuga jensalo mandeko dakaha, uno miting biara me·chikba dingtanggija, me·asana ma·atgija mo, me·chik aro me·asa dingtanggrikgija apsan dake dakana mo, me·asaniba mal dongja, me·chikniba mal dongja dake apsan namilonglong dake dakana. Indakmitingo mo, Tatara Rabugani mandeko dakcheng dake rue mingna tarie donmitingo manderangni roe dongako da·ode sia Susimi Karupa ingipa roram ba·e mingna nikjokna. Iko nike mingna ia Susimi Karupade mande gitaba nikja, atti gitaba dakja, me·asanaba kraja, me·chiknaba ma·atja ine mingna dakam dapna chanchijokna, Tatara Rabugani mande tariako taridapna chanchijokna. Indakeha biade, ia Susimi Karupade, ua gong chideko manggni cha·amako nikjokna. Si·si mikilgri, rimik ja·dilgri ingipa gong chideko manggni cha·ame dongona. Ua gongde chiring chidek dakaoha bang·bataon chaamo. Gongkode hai tokonggen, mitamde gongko song·e cha·ana. Gongde bang·batan gimik biapon chiringo chidek dakao chaa. Dakemingna ia Susimi Karupade gong chideko cha·amgipa manggni jekon si·si mikilgri, rimik ja·dilgri ine minga manggni. Iko biade mandeo tekna aganjokna, chanchijokna. Ike biade si·si mikilgri, rimik ja·dilgri ingipako manggniko rim·e mingna ua Susimi maibani Tatara Rabugani tarigimin mandeo mangsako me·chikna, mangsako me·asana dake tapna chanchijokna. Da·ode skanggipa ia Susimi Karupaa me·asana nike gol dake cha·amgipako, rimik ja·dilgrigipako tapna, tape nichengana. Be·en do dakarangoba tape niana, dake chelgokrango, gitokrango, janggilrango, dake pakwaloba tape niana, unikode mikkingrangoba, natengrangoba tape niana. Dakoba bingbangjana ia rimik ja·dilgri ingipaa. Jensalo ja·pak gopo tapetaha, unonide skapari dongjalaijokna ia rimik ja·dilgri ingipaa. Uni ja·mande ua rimik ja·dilgrigipako tapani ja·man, Susimi Karupaa me·chiknaba mangsako chokpetpet dakgipako tapna am·jokna ia si·si mikilgrigipako. Da·ode sisi mikgilgrigipako ia Susimi Karupa me·asana tape nisenga gita mikkingrango, ka·tongrango, chelgokrango, mo pakwalrango tape niana, noba bingbangjana. Uni gimin me·asana tape nia gita ja·pakopu ua sisi mikgilgrikoba tapjokna. Minide chikapaijokna iaba. Ja·pakopun dongkamaijokna ia sisi mikgilgriba. Dake dake mingna dindikeha da·ona kingking me·asaniba, me·chikniba ja·pakopu ong·aijokna. Dake dake mingna tatara rabugani daka tarigiminko, tatara rabugani nitoe ong·etgiminko, dake dakam dapaoni dipetha. Ia Susimi Karupakoa nike ruragipa Susimi Malamgipa do·kimi ine biming donbana ine mingna agana. Iaba angni katta ong·ja, angni research ka·mitingo kamalrangni aganaha. Uni gimin tatara rabugani ong·eta baibai an·ching Susimi Karupa taridapjaode namilonglong ong·genming, me·asaba dongjawaming, me·chikba dongjawaming, srongsrong ong·aigenming. Ia tatara rabugani ong·etgiminko Susimi Karupa dakam dapeha mo tekdapa ia sisi mikgilgri rimik ja·dilgri ingipako tekdapani a·selha. Da·ona kingking an·chingde dingtang dingtang dakjok. Uni gimin ian A·chikrangni bebe ra·ani gita haida ong·chongmotnaba donga. Aro chinga Garo anas ra·giparangde indakgiparangkon bang·bataon poraina nangbata tatara rabuga Susimi Karupa ingiparangni gimin. Uni gimin ong·oba ong·jaoba ian chingni bebe ra·ani, chinga Songsarikrangni bebe ra·ani, chinga Garo anas ra·giparangni bebe ra·ani, uni gimin ong·chongmota ine aganaba da·oni chasongde bebe ra·jawa, ide skang atchu ambirangni chasong oniha, uni gimin kattade interest ong·a, uni gimin gisik nange knatimgipa sakantikon mitela aro mikkangchi anga ga·subatarangko agankugen.